Tuesday. Let's pray. Father God, through your Son Jesus Christ and the fellowship of your Holy Spirit, right this wonderful evening, Lord, July 23rd, Tuesday, 2024. Naalaw sab kami, Lord God, mag-celebrate sa adlaw na tawhan ni Clark Ginoo. Lord Jesus, amo mga pag-ampo, Lord, na ikaw, Ginoo, mag-auban kanunay kay Clark sa tanan niyang pagabuhaton, O God. Ikaw, Lord, mag-prosper, Ginoo, gikan sa iyang pag-eskwela, sa iyang pagdako, Lord God. Ikaw ang mag-clone sa iyaha kanunay with your divine protection. Send forth your angels in heaven to guard him all the time, Lord, 24 hours a day. Bisag asa siya adto, Ginoo, ikaw mag-clone kaniya sa imuhang divine protection, O God. Lord, I pray nga si Clark, Lord, tagaan mo kaalam mo kahibalo para magdako siya nga buutan nga bata, matinumanon nga bata, Lord, o even maging successful sa iyang career in the future, Father God. Lord, I even pray and declare blessing, ginugi kasi ang lula o sa lulo, Lord, father's side and mother's side, Father God. I pray, Lord, nga i-bless mo sila tremendously financially, Lord, and even all aspects sa ilang kinabuhi, Lord, para maging blessing mo sa kay Clark, Ginoo, sa iyang pagdako, even sa iyang tita, Lord, Jinjin, tito niya tata, Lord, i-bless sila ang mga daily needs, Lord, and even sa source of income, Father God, so they can be able also to share blessing towards Clark, Lord, sa iyang pagdako. Salamat, Pinoong Diyos, nabisang pa karon na mag-celebrate mi sa iyang birthday. Lipayon mo si Clark, Lord, in your own special way, uban iyang may gagaw, parinti, iyang lola-lolo, o mga relatives, God. Salamat sa iyang kinabuhi. Galaygon kag himayaon, God. In Jesus' name. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Maligaya matisayong arawan. Happy birthday. Matisayong arawan. Happy birthday. Happy birthday, Clark! Enjoy your day! Akong regalo! Open lang, simple lang para sa iyo. Okay, magkain mo na! Balik lang natin dito, kaya magkain mo lang ka. Sige lang. Clark, lingkod sa. Lingkod mo tulo. Lord, hindi ka malayo, God. Akong ginadeclare, Lord, na ikaw kanunay magbubo sa mga pinasahing nga blessing. Niining na misaha, Lord, nga dili mahutdan og pagkaon and overflowing, Amen. Lord, Hallelujah. sa tanang source of income, bisag asa gikan, Lord, sa maayong karutogan. Salamat nga ikaw, Lord, mudagayday sa mga panalangin niining lamisaha, Lord, nga tanan mabusog, ang tanang mukaon ini, Lord, mabusog Ginoong Dios, nga dunay kusog kabasbog kalikoy sa panglawas. Thank you for this food. We give you all the highest praise. Pasalamatan ka namo og dako, Lord, sa imong pagpangga kay Clark ug niining panimalaya in Jesus name. Amen. Pwede po mag-blow si Saysay.
yan. Sige. Sige, plato. Mablo ka, cake, say? Happy birthday, Clark! Tama na ka diha. Dali na mo. Tara. Surprise! Naki-surprise! Surprise! What's here? Yes! Happy birthday! Dali na! Sige na, sige na. Plato. Oh, you bless your mama, Clark. You bless. Mahal na si mama diyan. Timing lang yun. Bago lang yung pinag-pray. Naday mama. Naday si mama no. Tama kita tingnan yung naday yung mama. Very good. Sige. Ano ate, dali na mo. Sila day. Dali na mo. Ikaw na dito. Iya. Ikaw sakla. Sila na ta. Oh. Ikaw na sila, guys. Oh. Ako may tagbalay. Ako rin sigatag. Pastora Joy, oh. Happy birthday, Clark. Muna itong giingnan ko sa birthday na ako regalo daw ni Clark. Ingok ko sa pala ko yung regalo ko na. Di ka pastora gito to. Okay na ni. Gamay kayo payag. Dila ta, dili order.